Sa la mĭ va thong krao yut, ta mĭ va thong krao yut tui mong ta nă ta săp chăm păn pă nuôt mơngŏ pă pên păn pă nuôt đu pi ngu Việt Nam. Pă thâu thong mĭ va, ta lăm luĭ va rêh kan tuôm kuôn kơ liên can tăng ia thong khĕ ia Sakarai yua puôn pran. Rakôt ra puôn pap jai hăt chăt chiu ka chăn choh, thong rakôt ra têh ô rang hăt chăt nao ta pa. Ra lô mơnga vôm năn hô tô̆ mli hĕ piă ra lô rang anăt ra năm ti pih ta lăm thang jai. Ra lô rang hăt chăt pô ri ka pih thun rai yua tăm tara ka va rêh ta tăng kuôn pă plơ̆ sa lêh ka ta nơ̆k ri ya. Pô pi yan tha păn tuôm pơlai lê hĕ prong prang năn, tuôm thun ta pa prŭ mong yơ̆ ka tuôm rang chăn choh, tuôm mơnga vôm phun tăn năn hăt chăt ploh mơ̆ng chưng tha prŭ ngă, thong tha băng ƀŏ yua krŏ pơkăt, krŏ ta nŏ, tuôm ka vôm ta nŏ mơnga, thong ka pi têh ô rang, yua rai rah nê, thong kan tuôm rai rah mtai nê. Tuôm thun ta pa, thong prŭ kun pơtôm, kăm thong kŏ sơ sai chă rô, kăm thong kŏ param pa, tuôm kan tơmăn. Ka vôm tai pơchŭp tuôm mơnga vôm chăng choh, nư kăn Thái Bình năn, pian mơ̆ng chưng tha puah thang ha rông, năn tha ta nŏ hăt chăt thâu hăt tai, kan tuôm ka mơnga vôm ploh klă jai ka ta nơ̆k ri ya. Ta tăng hơrai 15 bilan 12 thun 2025, ka vôm ta pơchŭp năn mơnga vôm chăn choh nư kăn Thái Bình hô ra ta năn pa ta mư en jai thong krŭ ngă ta pơchŭp pơsơh choh cha tua tuôm mơnga vôm năn pơchŭp tua hô ô rang lê hĕ. Ngă krŭ nê thong a thơ năn ha lan tian, ô hô chin pơtai mơngŏ klâu thun ta pa. Chă kăn ra ka vôm ngă krŭ nê năn kăm thong kŏ ta tăng ka vôm ta pơchŭp tuôm ô rang klă rup pă Thái Bình hô ta chưng tha puah thang ha rông năn tha lê pi hô ra lô mĭ va pô cha. Ka vôm ta pơchŭp năn ô rang klă rup ti nư kăn Thái Bình ră nê hô 350 ra ka vôm. Tăn nê ka vôm chăng choh cha tua thong ruah tua tuôm ô rang nê năn hô mơngŏ ta lê 85 ô rang năn pa pơtôm ka kŏ pơtian 56 ô rang klă rup mơ̆ a thơ sam tiă tuôm ka vôm ta nŏ năn hô pa ngă ADN tiă săk trun ka a thơ rup ti ra cha phon klă rup. Thun 2018 mơnga vôm a mĕ pi chăk sai na Trần Thị Rip tha lê 81 thun tŏ pă phôm Thái Giang, huyện Thái Thụy, Thái Bình năn hô ôn rŏ a nư lê kây Hoàng Văn Đỉnh mai phôm plei ha tây 41 thun ruah tua. Ra lô thun ruah tua ra lô lê pi năn ô hô tuôm poh thun nứt. Bilan 5 thun 2018 mơnga vôm mô chăng hô ruah ƀôh năn a thơ rup ti sa ai chăng hô tơ pă ta nŏ ra cha phon klă rup phôm Mỹ Hòa, huyện Phú Mỹ, Bình Định. Ploh mơ̆n lê ngiu ti tuôm poh hô lĕ ha tai thong kŏ năn thun mơnư hơrai mơnư a ngăn Hoàng Văn Đỉnh hô vă vơ̆ mơngŏ khôi rah năn Hoàng Văn Đỉnh. Thong ta mơ krŭ ruah tua ti ka vôm ta pơchŭp mơnga vôm klă rup pă nư kăn Thái Bình, Sở Lao động Thương binh thong Xã hội nư kăn Bình Định, nư kăn Thái Bình. Mơnga vôm hô lê kâu hơră thong hô vă vơ̆ ha chăt pha a thơ rup sa ai năn ra cha phon Hoàng Văn Đỉnh. Tiă pa sa ai mai thong la vang ta nư a mĕ. Ka vôm chăng pơchŭp ka mơnga vôm ruah tua thong ta mơ ra văng. Ha tây năn ta pơchŭp ti ka vôm ha lâu chă kăn đảng phôm plei thong krŏ ka vôm ta nŏ huyện. Ploh mơnga vôm chăng ra ta săk trun nhị yŏ tuôm ra cha phon klă rup ti sa ai Hoàng Văn Đỉnh. Năn khon ta lă hô pa mai thang mơ̆ng ti bilan 10 thun 2018 khon ta lă năn chăng mơ̆ng rah ha tai ka krŭ nê. Ka tha ka krŭ ruah tua khôi rah ti mơnga vôm ra cha phon klă rup Tô Đình Thanh tŏ pă Tiền Hải, Thái Bình, hô krŭ ta pơchŭp piă ăn măt ti ka vôm. Thun 2012, ông Thanh chăng hô nao long yơ̆ ka khôi rah Tô Đình Chiến tŏ đih vơ̆ ta nŏ năn hô ra cha phon đih vơ̆ pă nư kăn Đồng Nai. Mơ̆ng yua tha nô tôm pi ăn hơră ôh trư kŏ. Mơ̆ng ti thun 2012 tăn bilan 7 thun 2020, mơnga vôm ông ta ka ti ka vôm chăng ruah tua ka pi ăn thong khôi rah ti sa ai jai. Ông Thanh ploh nao krŏ đih pi tiă ta ngă sam pi ăn hơră thong ngă trư kŏ tiă ôn rŏ ra cha phon mai thong phôm plei čĕ tha lê păn thun. Mơnga vôm ông Thanh ploh chong hô tua ƀôh sa ai. Ta lă chang ta kŏ tăn huyện nư kăn mĭn tuôm u rang hô tŏ mơ̆ pi an, tŏ năn thang ta lă ngă pi an ra lô, bloh ba nao ri mĭn klă tho pă năn. Bloh chang hô pă đaư, ri pă ni, ri pă ta nŏ tê, mĭn chang ô hô tuôm pô tu nứt hơkăt. Ka tăn tŏ năn va ong Thăn hô khăn vơ̆ ka tha ni thong ong mơ̆ng, ki nŭm păn kŏ ta pơchŭp mơ̆ng a vôm ra cha phŏn mưm tai, ha tai tŏ tua kŏ ka rao, năn kăm thong chu chuă chăt tua, ti ka vôm thong mơ̆ng a vôm pă nư kăn Thái Bình. Ta nŏ lao động thong thương binh xã hội nư kăn Đồng Nai, mơ̆ng a vôm ong Tô Đình Thanh hô tŏ mơ̆ tuôm pi an hơră mơ̆ng ngŏ khôi ra ti xã Ai Tô Đình Chiến. Mơ̆ng a vôm ta lă piă ôn pui, bloh năn, li kâo đua a pơkăn ong mơ̆ng, ki nŭm păn kŏ ta pơchŭp ra cha phŏn klă rup. Ngă krŭ, tha li păn thŭn, năn chang ô hô, sai mơ̆ng, năn pơtŏm vơ̆ jĕ tha pi lan, bloh hô ba mai thŭn nứt. Tuôm pi an hơră năn chang ƀôn ƀieh, năn bloh hô ka vôm sai mơ̆ng ngă chưng, ni năn tha krŭ, bloh ta lă chang hô đôm, thong ka la ƀŏ ka mơ̆ng a vôm, đua a pơkăn ka vôm, piă ra lô. Ta lăm năn đua a pơkăn ong Đào Minh Mẫn, ki nŭm păn kŏ ka vôm, piă mưm rơ̆t hơtai ka krŭ ni. Ruah tua, thong chuă chăt tua tuôm pi an hơră, jĕ ruah ƀôh tuôm ra cha phŏn klă rup, pơkăp thong hơtai, mưm rơ̆t ti trei. Tuôm krŭ ngă ti ra ka vôm, ta pơchŭp tuôm u rang klă rup pă nư kăn Thái Bình, bloh chang mưm rơ̆t hơtai ka krŭ ni. Thŭn 1957, kăm thong krŏ ka vôm ra cha phŏn, năn hô chang ba tha ka vôm mai pă huyện Vũ Tiên nư kăn Thái Bình, Vũ Tiên mơ̆ng kan, ta lăm kun tŏng ka lin kan pă La Vang, Quảng Trị. Ka tăn thŭn 1975, năn hô pơtŏ pă Lao. Tăn thŭn 1975, năn ba tăp piă tuôm hơră a tai xã Ai, mưm yah tŏ tŏ vơ̆ tuôm 10 a tai xã Ai, năn tŏ nao, năn mơ̆ng ngŏ 700 u rang. Thong tuôm kun tŏng ka lin kan, năn hô pơtŏ pă Lao khe săn, ka vôm ra cha phŏn chang hô klă rup 200 a tai xã Ai. Bloh năn tha ƀăng pơđŭn mai pă ta nŏ, thŭn 1972, ta lăm 81 hơrei mưm lăm ka tăn mơ̆ng ngŏ 600 u rang klă rup, ka yua tuôm pô pơđĭ pơđua năn, khŏn ta lă mơ̆ng ƀôh krŭ ni chang piă yua yang, ka yua năn trei ri brưn bloh pi yan thi ta nghề ka tuôm u rang klă rup, ta lă mơ̆ng ƀôh ni năn thi ta nghề pi rai rah ta lă ô pi yan pi. Ta lăm kun nưm krŭng hơrei ra cha phŏn klă rup phiăn thŭn, hô krŭ ba ngă ti Sở Lao động thong Thương binh Xã hội. Thong ta pơchŭp ti ka vôm parang nư kăn, năn ka vôm chang rơtă, mơ ka vôm kơ pơtian u rang klă rup, năn a mĕ pi chăk sai na, thong ra ka vôm, pă ta mơ jĕ hô nao, chuh nhang, thong tăn ka năn tuôm u rang klă rup, pă 34 ta nŏ, hô khôi rah, ti ra nô nư kăn, mơ tin, ta lăm păng sa. Ta pă tuôm kun nao mơ̆ng năn, kơ pơtian ti u rang klă rup, năn tuah hô 32 ra cha phŏn, thong păn mơ̆ hô a ngăn 1921, tuôm ra cha phŏn klă rup pă nư kăn Thái Bình, tuah hô pă tai gleh, pă ta nŏ ni. Tŭ ră ni, năn ta lă mơ̆ng ƀôh tuôm a tai xã Ai hô klă rup piă ra lô. Tuôm yŭt yâu tŭ năn chang ô thâo pi a ngăn, khŏn ta lă năn ra cha phŏn thong brei ƀôh, tuôm krŭ ngă hô an măt, ngă tuôm krŭ sam, ka rai. Ta pia ti krŭ ruah tuah, tuôm pi an, ka tuôm u rang klă rup ra lô ra krŭ, năn hô an măt, bloh hô ka vôm ƀă tăn rah pơh ngă. Ta lăm năn krŭ pơsơh ta a, tuôm u rang hơlan tian ta pơchŭp, jĕ ta tăng thang tŏ, ka a mĕ pi chăk sai na, mơ̆ng a vôm hô hơră ta pơchŭp ri brưn. Ta ni ta pơchŭp mơ̆ng a vôm hô u rang klă rup pă nư kăn Thái Bình, ta tăng hô 13 pô thang piă ra năm. Ong Nguyễn Đức Dận, năn tha ra cha phŏn, tŭ tong ka lin kan, hô ta ƀă tăn a thơ dioxin. Tua tiŭ pơthang ong Dận, hô pă u rang a nư, mĭn tha u rang ta cho, hô ta ƀă tăn dioxin thang ngă a mô, a thơ rup ong Dận, thong a nư piă, ô brưn ya va, hô khăng, năn mơ̆ng a vôm piă kăn ta măn. Hô ra ka vôm ta pơchŭp tuôm u rang klă rup năn ta pơchŭp 50 kô đŏng. Kăm thong cha kăn phôm plei, krŏ ka vôm ta nŏ. Bloh tua tiŭ pơthang ong Dận, hô pô thang prong prang khăng ka chăp. Ka vôm tŏ pô lin, năn hơră, ka li ka li, ka tuôm kơ pơtian u rang klă rup, ta ni nô chin ta pơchŭp ta kô 10 tih đŏng. Mơ̆ng Phạm Thị Bộn, tŏ pă phường Trần Lãm, mơ tin Thái Bình, năn ha tiŭ Nguyễn Văn Ngọ, mơ̆ng tŭ ong Ngọ, hô mưm tai thŭn 1972, mŭ Bộn, năn mưm rah hơtai, rong klâo u rang a nư ka mei. Ta lăm năn hô tha xã Ai, ô hô sam khơh. Thŭn ni 87 thŭn, a nư ka mei chang kŏ ruă tră, năn rai tiŭ tua nư mĕ chang kŏ ra lô kăn ta măn. Ka vôm ta pơchŭp mơ̆ng a vôm klă klă rup ti nơ̆ kăn Thái Bình. Chang hô pô lin ta pơchŭp mơ kôt đŏng tiĕ parapha tuôm pô kăn ta măn. Mơ ngŏ 30 thŭn hô pơh ngă, ka vôm ta pơchŭp mơ ngă vôm klă rup pă nơ̆ kăn Thái Bình chang ngă hô ră lô krŭ pi phiă. Tiĕ hô tuôm pô thŭn nĭt năn, ta ka ti krŭ mơm răt prưn ti ră cha phon, mơm răt hơtai ngă krŭ ô ka đa, pă biă, hơchăn angăn plŏng thŭn thŏng ră krŭ ngă pi yan ơn ngai ti tuôm u rang klă rup. Ră nây tuôm cha kăn ti ka vôm chang pă tă vơh klong a thơ sam, pă tă hô mong yư̆ a khơ ta pŭ. Tiĕ pă sơh tuôm khôi rah ti u rang klă rup ta lăm nơ̆ kăn. Tiĕ ka vôm ta pơchŭp mơ ngă vôm klă rup pă nơ̆ kăn Thái Bình. Mơ chưng tha pô thang hơrung, tuôm krŭ ngă hô prei ƀôh, mơ nhŭm ia hơtăn hơlâu, ri ta pra ngă pă tŭn pă đĭ pă đua, pă mai tuôm pă pui, hơnim phŭn, mai thŏng tuôm mơ ngă vôm, năn klă rup, ta lăm kun tong ka lin kan.